Halo semuanya, hari ini kita akan membahas sebuah produk keluaran brand Xenon, yaitu adalah adaptor chainsaw. Adaptor ini dapat merubah mesin gerinda Anda menjadi sebuah gergaji mesin. Adaptor yang kita gunakan kali ini adalah adaptor versi terbaru dengan nomor seri XECS115A. Setelah membuka kemasan adaptor chainsaw ini, di dalamnya ada beberapa kelengkapan berupa cover, handle, pelindung atau safety guard, bar, bracket yang sudah termasuk tangki oli, beberapa baut, gear, dan tutup tangki oli, rantai, dan kunci L. Berikut ini adalah detail dari kelengkapan adaptor. Langkah pertama untuk memasang adaptor chainsaw adalah melepaskan mur gerinda dan memasang o-ring karet yang sudah disediakan adaptor. Jika o-ring berhasil Anda pasang, maka gerinda Anda akan terlihat seperti ini. Langkah yang kedua adalah memasang gear ke gerinda. Untuk memastikan agar gear tidak lepas, kita pasang kembali salah satu mur gerinda, lalu kencangkan dengan kunci gerinda. Setelah gear berhasil dipasang, langkah selanjutnya adalah memasang bracket. Kencangkan kedua baut yang ada di sisi bracket menggunakan kunci L yang tersedia agar tidak lepas saat pemakaian. Untuk mempermudah pemasangan, sebaiknya rantai dipasang ke bar terlebih dahulu sebelum bar dipasang ke bracket. Langkah selanjutnya adalah untuk memasang baut mur adjuster sebelum pemasangan bar dan rantai. Setelah baut mur adjuster sudah terpasang, kini bar dan rantai bisa dipasang ke bracket. Pastikan rantai sudah terkait dengan gear. Sebelum melakukan pemasangan cover, pastikan arah rantai sudah sesuai dengan instruksi simbol yang tertera pada cover. Jika arah rantai sudah sesuai, maka langkah selanjutnya adalah memasang cover dan safety guard menggunakan dua baut yang sudah tersedia dan kencangkan dengan kunci L. Langkah yang terakhir adalah pemasangan handle ke adaptor menggunakan baut paling pendek yang tersedia di dalam kemasan adaptor. Kencangkan baut tersebut dengan kunci L. Apabila cover sudah terpasang namun rantai masih longgar, Anda bisa mengencangkan rantai dengan memutar baut mur adjuster menggunakan bagian obeng dari kunci L. Apabila semua bagian dari adaptor sudah terpasang lengkap, maka gerinda Anda sudah bisa digunakan sebagai gergaji rantai atau chainsaw. Mari kita tes adaptor chainsaw keluaran Xenon ini dengan melakukan praktek pemotongan bambu dan kayu. Performa chainsaw adaptor ini sudah sangat oke. Terlebih lagi karena harganya yang jauh lebih ekonomis daripada membeli gergaji mesin atau chainsaw baru. Sekian video pembahasan kita kali ini, sampai jumpa di video selanjutnya.